kajuik tu lah. Panek karajo ah. Beko lo ko tunggu urang ko sabanta lai. Ko lai jo apo tibo ndak samo beko dimintak gaji. Beko ndak jo apo lo ko mambali bareh tu beko sanjo. Aman nian tanyo. Mak. Ai, ang ndak mangarati, beko tibo juragan, beko dimintak tu pambali bareh. Lai. Lai, lai. Sabanta lai. Dek. Alai. Dari tadi di ko? Dari pagi tadi karajo kami, dek, lai ko bagaji kami kini ko. Bacaliak karajo nyo. Eh, siko barati karajo caliak baa jo, lai ko ndak jo apo lo kami pambali bareh beko, wah. Tu anak etek ah, nanyo karajo tu ah. Lai karajo nyo samo jo den tako nah. Oh, itu ndak gitu karajo tu, panili nah, Tek. Oi! Dah! Juragan tibo tu ah. Ha, kaji nah. Iko lai tahu tanaman ko? Coba. Mak, tanaman iko lai tahu, lai tahu. Anak, tanaman ko, ko. Yo, lah, sini, sini, Pak. Ko, non tadi, ko, lah, sini, Pak. Ndak, caro mambarasiahnyo lai tahu. Alah, sini, Pak. Lah, sini. Caronyo, caronyo. Hah? Lai tarang ah. Woi, caronyo, caro mambarasiahannyo lai tantu. Lai, lai tantu. Lai, lai, lai. Ah, tu ah, tangan juragan tu ah. Caro mambarasiah lai. Lai, Pak, lai, Pak. Kalau panili ko, ndak buliah batimbun jo tanah tu lah. Hah? Jan ditimbun jo tanah. Ke tanah? Jan ditimbun, jan ditimbun jo tanah, beko. Oh, deh. Oh, oh, oh. Iko. Oh. Oh, ya, ka karajo indak? Timbun kan? Ndak timbun dah. Jan ditimbun jo tanah lansuang. Ngadu panimbun. Mak. Beko. Aleh. Pakak lah, Mak. Ang nan pakak, dak inyo lo pakak, ang nan pakak. Dak buliah ditimbun jo tanah doh. Oh. Jo sabuik arek iko timbun iko, oh, ang timbun jo tanah. Nak nio gaji lai gadang. Maaf, maaf, maaf. Ambiak, ambiak, tolong apak ambiak sabuk, cek. Tolong apak ambiak sabuk. Apa aja kan? Karantik deh. Iya, ni nak lai. Oi. Tolonglah mangkek ko ciek ah. Oi. Tolong apak mangkek sarabuik katam tu ah. Oi, Sa. Juragan maimbau tu ah. Amak. Juragan maimbau, taranga talingo deh, tu situ ah. Tolong mangkek tu ah. Apa? Iko alu lah baranti, baranti lah kecek. Sarabuik katam ko untuak panili. Hah? Ban? Au, sarabuik katam tu angkek untuak papon panili, panimbunyo. Oi, itu ah, nan karuang tu ah, nan karuang. Oh. Nan karuang, iyo, Mak. Angkek kamari. Mak. Ndak usah, Pak. Ndak usah, Pak. Oh, ayo, Pak. Eh, di apo anak ni, eh? Eh, sia? Sia? Anak sakik? Anak sakik? Eh, tapi ko indak batolongan anak den. Ndak namuahnyo, Tek. Lai, lai, katalok je, lai. Lai, katalok je mambaok iko. Lai talok. Ko ndak cari urang. Alah, alah, lambek-lambek lah. Eh, tolong, Tek, Tek, jujur, Tek. Itu tepi, Tek, tu lah. Tunggu di situ, ah. Ndak talok dek awak sorang bakao juo. Lai ditolongnyo ndak namuah doh. Ah, ko. Eh, ndak mode iko karajo doh. Oi. Ndak mode iko doh, mati panili den, bang, buta ko ah. Nyo kecek nah lah panili. Oi, dak baunggu mode iko doh, baserak saketek-saketek tu mati tanaman, kanai iyo basabanta awak karajo di siko nyo ko. Ndak mode iko caronyo doh. Iko rugi awak deh mah. Mode iko. Ayo ajai lah nyo, nyo ndak mangarati doh. Mode iko. Lai nampak nan lah sudah tu caliak. Lai nampak. Mode iko caro. Tu samo, Pak. Samo. Itu nyo ndak basabuk di bawahnyo doh. Nyo tipih se urang agiahnyo. Kok ciko mati panili den dek ah. Bang, gota yang ka manggaji lah 100 nah. Lah, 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 lah. Karajo. Lah, Pak, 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 Pak. Lai mangarati? Lai, lai, lai. Eh, amak tu batadi situ sabanta. Yo, yo. Nyak tamu ka tibo, kok den karajo ndak bisa den mangarajo ni, den do tamu lah. Pak. Ah, iyo, cito, cito. Pak. Mano nyo tanam urang dah? Ah, beko tanyo ka urang ko piak lai ka pai kaki juo. Deh, beko tanyo deh. Deh. Ah, paculi urang lai. Oi, bara cucuk patang dah? Eh, lah tibo mah. Alah dah. Ah, di rumah tu, mangakui tu. Ah, alah dah. Eh, Pak, Pak ado tamu, karajo siko deh. Pulang, oi. Ndak, Pak ado tamu. Karajo siko. Coba, coba. Eh, Tek, ado tamu, Tek. Ayo, tarik, tarik. Mak. Mak. Ah. Pulang aja juragan. Mano juragan ngecek pulang ko? Pulang, eh. Alun lai doh, anyo ado tamu, beko pulang ari alun lai doh. Ah, beko lu karajo lu, nyo ado tamu. Iko tanaman panile, Pak. Jadi, tanaman panile ko musuahnyo adolah manusia. Manusia, Pak, ya? Mangkonyo awak di siko ko kalau mananam panile ndak bisa di lahan-lahan jauah, bagai dalam rimbo tu kan. Nah, jadi di perkarang-karangan rumah, nah, model iko ko tu rancak tu. Jadi, awak tu panjago parak ko lansuang. Nah, ko, apak ambo yang batugas manjago keamanan di situ. Oh, ko Pak, Pak. Ya. Kenal, Pak. Itu, Pak. Nah, itu. Jadi, tanaman panile ko, Pak. Ya, Pak. Tanaman panile ko adolah rempah-rempah termahal nomor dua di dunia, sesudah saffron, ya. Jadi, caro-caro panile ko intinyo harus ado pohon pelindung. Jadi, kalau nggak ado pohon pelindung, nyo daunnyo kan kuniang. Iya, iya, iya. Kalau model di lapangan terbuka, panile ko ndak bisa, kanai-kanai lansuang kan. Atau model paranet. Caro perawatannyo baa pulo, Pak? Caro perawatannyo gampang yo, Pak. Yang panile ko pas di perkawinan tu iko, nyo bungo nyo bakawin kan jadi buah. Nah, itu. Jadi, pupuknyo lah ado itu, awak ndak makai kimia doh kalau panile ko. Apo pupuk tu, Pak? Ah, awak kini lah mamakai pupuk organik. Cubo caliak, Pak. Tu, Golden Planet. Iko rancak pupuk, Pak. Khusus untuk panile, Pak? Yo, khusus untuk panile. Ah, ndak khusus sajo doh, Pak. Iko untuk perikanan bisa, untuk perkebunan bisa, taranak, eh. Ya. Panile ambo san ambo agiah patang sapanjang iko, Pak. Ya. Ampek ari naiaknyo. Rancak pupuk anak. Hasil panennyo barapo tinggi, Pak? Hasil panennyo ndak tergantung tinggi doh, Pak. Sabab panile ko mulainyo babuah tu paling lamo 2 tahun bisa panen. Barapo sakali panen, Pak? Sakali panen kadang kalau awak dari awal panen tu dapek sakilo labiah kurang. Nyo lah di ateh umua 3 tahun, beko awak bisa mancapai 2 atau 3 kilo per kilogram. Per gram main, Pak, ya? Iya. Bara sagram, Pak? Per kilogram, Pak. Ndak gram lah. Oh. Ah, iya. Iya, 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 iya. Banyak. Jadi, kalau untuk pemasaran, Pak, kadang kini ko urang banyak yang ingin budidaya panile ko, Pak. Model urang nagari, urang kampuang iko, urang kampuang iko, kan. Iya, iya, iya. Jadi, panile ko nyo pengen mananam, Pak. Jadi, untuk penampungnyo ko yang nyo pikia, nah. Untuk penampung, ah, Pak, ya. Jadi, kini awak lah mambentuk organisasi komunitas untuk di Kabupaten Solok untuk mempermudah awak berjual beli online. Nah, itu. Jadi, kini alhamdulillah awak lah mambuek komunitas di Kabupaten Solok. Jadi, untuk penjualannyo beko ndak paniang awak lai doh, awak lah ado komunitas. Beko langsuang buyer atau bos besar langsuang manjapuik ka mari. Alah barapo lamo, Pak, baladang panile ko, Pak? Oh, kalau yang iko baru sabulan lah, Pak. Soalnyo baru ambo tanam kan. Cuman, yang di ateh alah babuah ado di rumah tetangga ambo di ateh. Iyo, iyo. Nah. Bisa awak caliak, Pak? Ah, beko awak caliak, beko bilo-bilo awak bisa mancaliak. Ah, atau ja tiap zuhur lah kan. Tapi ambo ko ado anggota baduo deh. Agak pakak lah, tek payah, Pak, deh manarang tu. Oh, jadi, jadi, Pak. Alah. Ah, ayo, Pak, kami baliak lo, Pak. Ah, deh. Sabuik-sabuik je lah ka kawan. Ah, jadi, Pak, beko awak kambang informasi kawan. Ah, untuang-untuang ado yang nak nio kan, pupuk lagi kan. Jadi, Pak. Ah, kalau ndak, bawa se lah, Pak, untuk, anu, untuk promosi lah. Ah, jadi, Pak. Taranak bisa. Beko awak caliak ka kawan, ya, Pak, ya. Ah, deh. Apa? Bisa, Pak, Pak, paranjian tu. Ah. Ya, Pak. Assalamualaikum. Pulang, Pak. Oke, lah. Tu, Pak. Pulang. Eh, makasih, Pak. Yo, pulang, Pak. Yo, biar ambiak asal jalan deh. Ya, Pak. Tu tamu ambo dari Solok, Pak. Oh, iko ya, Pak? Ah, ya. Jadi, bilo lah kamari ni lah? Oh, beko siap zuhurnyo nak mancaliak yang lah babuah di tampek irih tu. Ah, iyo. Nah, Pak. Ka manga lai, yo? Oto banamo si Sinaria. Ah, oi, apo dendang-dendang, Sutan? Eh, iyo, eh. Ado carito lamak, Sutan. Aduh. Ah, ciko caritonyo, ah. Tadi aden jalan ka rumah Suan lah. Iyo. Banyak tarompa di janjang rumah urang tu nampak den. Tu angkau? Indak. Ah, iyo, tahu, tahu, tahu. Sutan danga lah den ngecek lu. Tahu, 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 tahu. Jalan den lambek-lambek. Urang bacarito sinan. Iyo. Andak ratusan ribu carito urang ni. Bajuta-juta. Us. Sudah. Di ma tu? Indak, tu di rumah tu tadi. Inyo bacarito tantang panilia ko, Sutan. Ah, tu, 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 tu. Kalau panilia ko ditanam, bisa mandapek dalam sakilo tu 6 juta, cek. Sakilo, Sutan. Tak saton deh. Tu kalau mananam? Kalau awak mananam. Awak manga lah ditanam dek awak. Ah, tu. Kadang-kadang baguno je isi kapalo. Eh, iyo, eh, tapi itu kena, tapi awak lah lamo siko. Ah, tu, bilo kito maliang? Aku lebih hari tu. Tangkap baris ya, kau deh. Aman, aman, aman tu. Kan lebih lamo tinggal, eh. Alah pindah-pindah saketek. Nah, sebelah tu nak. Nah, sebelah tu, aman tu. Mari simpang tu, ah. Aman tu, aman tu. Ah, ado tu, Sutan, ah. Jalan dulu, ah. Bagi khabar deh. Kok sempat den masuak lagi niko yo, kayo Honda dak den nak. Bisa den bali Honda, bisa bali oto. Ah, rasek lah. Den mangambek aku nak. Deklik. Ya, Pak. Ya. Gimana kabarnya? Sehat, sehat. Oke, oke, oke. Tunggu sana ya. Ya. Pak, yo, baru tibo tu. Ya, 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 ya. Duduk, duduklah. Yang, Pak. Ya, yang. Gimana kabarnya? Ada barangnya, Pak. Ada? Ada. Coba lihat. Ini contoh barangnya. Banyak barangnya? Sekitar 20 kiloan ada, Pak. 20 kiloan? Iya. Itu dari pembimbing komunitas kita di Kabupaten Solok ada barangnya sekitar. Sorry, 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 ya. Iya. Ya, halo? Ya. Ini saya lagi di Solok nih, Solok, ya. Ya, kebetulan di sini ada komunitas petani juga, jadi saya udah konsultasi sama yang punya lahan, sama ini yang di Koto Ilalang. Ya, ini yang Koto Ilalang ya? Iya, iya. Koto Ilalang, ya, ya. Jadi, saya lihat contoh barang nih, ada kebetulan. Ya, dari Pak Rusman Sidik. Ya lah, Pak Rusman Sidik, ya, ya, ya. Nantilah, nanti saya telepon balik lagi ya. Ini saya lagi ada pertemuan sama Zikri ini. Nanti saya telepon balik lagi. Oke, oke, oke. Ya, ya. Waalaikumsalam. Ada yang mau jual, Pak? Iya, ini orang Batu Sangkar. Oh, orang Batu Sangkar ya? Iya, Batu Sangkar mau jual. Kebetulan saya lagi di sini ya. Bagus juga nih. Berapa kira-kira, Pak, harganya kalau yang kadar vanilinya kayak gitu? Kalau saya lihat nih, 4 jutaan lah. 4 jutaan, Pak? Ya, tapi kalau seandainya nanti kita nego lagi lah. Iya, iya. Lihat kondisi lah ya. Jadi itu tergantung konsumen ya, tergantung itu yang punya yang 20 kilo itu, Pak. Itu punya pembimbing komunitas di sini loh, Pak. Iya, iya. Jadi kalau dia cocok harga, bisa, bisa. Bisa, ya. Lain waktu kita ketemu lagi ya. Kapan-kapan kalau seandainya kamu ada waktu, kita telepon aja saya. Ya, iya, Pak, ya, Pak. Nanti kita ke sana. Oke, oke, oke. Apa kendala di lapangan ini? Masalah ini, vanili ini, ada kendala di lapangan? Kendalanya maling, Pak. Maling. Ini udah satu hari kemarin tuh, Pak, ada yang niat maling di kapling kita di sini. Iya, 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 iya. Jadi kita hadirkan security atau penjaga lahan kita di sini. Iya, iya. Bapak, aman ya, Pak, ya? Iya. Aman ya? Iya. Ya udah, nanti kalau seandainya ada waktu, kamu telepon saya aja ya, Zikri ya. Oh iya, oke, Pak. Saya siap, Pak. Ini saya mau sholat zuhur juga ini. Oh iya, saya juga mau sholat, Pak. Udah jam berapa nih? Ya udah ya. Ini, ini, ini. Oke, Pak. Saya pulang dulu ya, Pak, ya. Iya, iya, iya. Oke, oke. Satangah hari hari ni. Sumbayang lah jadi. Saya kelas aman panilia tu. Sikit je siku lah. Jadi ko, pado urang mati nampak jajak ko jalan lain-lainnyo. Sumbayang lah dulu. Yo, bantuan ka pondok. Tan. Yo. Ilang urang, Tan. Ha, nak duo lah dah. Sikap sajo. Iko lu. Panik urang. Sikap duo dah. Ko pitih ka, Jang? Ko pitih, ha? Ko nak ado bau, ha? Hoi! Maliang ang! Batua bacaliak se urang maliang. Hoi, baa kudiang surang maliang tu, ah! Mak! Apo? Panilia makan kambiang! Eh, anak pakan dak kambiang doh, urang maliang, urang maliang! Eh, lah nyo maliang panilia di urang, ah! Panek, ah. Alai batua banyak tabuah, dang. Lumayan. Ha, kayu yang, ah. Banjur ke kuat, deh. Aku duo bakal kayu cek lai buah. Iko mah, aku ngah. Oh, iyo mah. Eh. Pak, tu Pak, apo Pak kambiang teh, Pak? Makan panilia. Wah, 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 mangadu siang tu, ah. Woi, baranti lu. Eh, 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 jan lari lah. Ah. Urang gaek kau balak lah lari lah. Eh, tenang. Ah, tenang. Ni ada betul kalau. Eh, beko. Eh, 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 eh. Os. Ah. Ayo, Tan. Os. Lari, Tan. Wah, wah, wah. Apa itu? Wah, wah, wah. Lari, Tan. Indak ka ulang deh, Mak. Indak ka ulang deh, Mak. Tobat deh, Pak. Tobat deh, Pak. Ah, tobat. Ah, tobat. Ampun, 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 Pak. Ampun, Pak. Tobat, tobat. Aku ndak cayo, Mak, ado ka tobat ko. Aku barang Mak liak, ah. Aduh. Agin, agin, agin. Oi, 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 bacakak, oh. Oh, ampun, Pak, ampun, Pak. Lah, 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 mati. Lah, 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 mati, mati. Kuat, sekolah parak, kuat. Lapeh lah, Pak. Lapeh lah. Habis se karajo paliang ah, den. Habis se nan karajo ah, den. Ko panilia awak baa kok padia se cilok urang, Pak. Kan tu kok den kaja, kamari ko urang kalumuah den yang bapadia, mau bagai-bagai se kok nak kalua karajo, siko kalua se lah ndak baa, Pak. Karajo tarago sumbayang awak sabanta lah, lah baheboh-heboh, baa lah carito ka den. Ko tamu tibo ko, ah, yang ka mado panilia ka awak ko. Ko baa mukasuik ko? Indak, tadi, ah, juragan bacarito jo urang pambali panilia tu. Ado mancigok dari balakang tadi, tadanga carito bajuta-juta sampai 6 juta, banyak-banyak carito. Ha. Iyo kok ka den bali bibit panilia. Ma ka den bali. Tantu bali nan murah sajo den ambiak, den bao ka waden surang lai. Yo mintak lah, urang kan ado di parak tu. Iyo mamintak tu lupo, maliang takana cieknyo. Ko tamu lah tibo, ko anak lamak urang buliah iko, ko pambimbing awak dalam komunitas iko, ha. Tibo baliau. Jadi ko nak mananam panilia juo. Ha. Ha, caliak satampek baliau beko lah babuah, tampek Pak Rusman Sidik. Nak tahu lah kan? Panilia lah, Pak, Pak. Iyo, jadi ka pingin mananam panilia, sanak, Pak? Ah, rencana iyo, Pak. Danga carito tadi jak gadang lah, ceknyo ko, Pak. Jadi ko tentang panilia ko alah paham ko sanak ko? Alah ado ilmunyo untuak mananam yo? Alun ado lai, Pak. Tadi cuma sekadar mandanga ko mah, ha, itu se lah, Pak. Oh, itu. Jadi itu tapi lah pangana untuak maliang kan itu, ya? Ah, itu solusi nan nampak cek lah, Pak. Ah, jadi cok kini tu sanak lai kepingin mananam lo gitu. Awak taragak bana nanam panilia ko nah, Pak. Lai nio ilmunyo diagiah, lai kepingin lo gitu. Oh, pingin bana nah, Pak. Ah, yo kok lai datanglah ka tampek awak, ka lokasi gitu, ka ladang. Ah, terima kasih, Pak. Iyo. Terima kasih, Pak. Bisuak jan diulangnyo maliang tu lai dak? Ndak, Pak. Pak. Jan diulangnyo lai ndak? Jan diulangnyo lai. Mak, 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 awak, Pak. Ko kapalo gadang salemo sisinyo. Wah, awak ko lai. Batanam panilia, urang batanam panilia lah. Awak maambiak punyo urang, disajai lah kanai tangan. Ubi. Di batang, jo ubi nan dapek. Ah, ka ditanam siko lai. Parak lai pulau. Asa disi ndak ado nan jaleh. Atau paniang itu. Tabayang. Iko tanam di aku yang di aku yang kan. Anu, ma tanam? Pun tanam di ulik pondasi deh. Agak samo deh. Mas. Si Jack. Si Jack. Yo, Pak Jack. Ko manga, Pak Jack, ah? Oi, manga ko ka? Eh. Manga? Baa kok buruak manuang? Ha, iko nyo, ah. Mamikin iko jo jak tadi den, ah. Den balai. Kan bikin ko. Iyo, baa caronyo mambibit. Balai. Di ma balai, ndak ado urang juanyo. Apo tu nah, Pak Jack? Ma ado lah. Kek Pak Jack. Yo, Pak Jack. Apo panilia biaso ko, ah? Iyo, panilia apo yang jua ko, ha? Lah, rancak tu nah. Nggih. Nggih kan? Duo ari tanan. Wah. Start, eh. Start. Eh, gadang cakak tu, ngako maliang-maliang lah, den patang, ai. Eh, salah karajo namo nah. Ah, den baliak lah santa lu. Pailah. Eh, kawannya lu, ah. Salah, kawan. Kawannya lah. Tanang deh, nak. Yo, tanang lu. Kayo ni, kayo. Hai, manjibik kito lai. Kito kalah. Jadi urang kayo den lai. Bismillahirrahmanirrahim. Hur ka juhur ka tumbulah lawa takuk jantuang juduak sarawa. Huh, iduik aku ni lai. Ha. Onde, onde. Bisa lah den manjua bibik inyo iko nah. Ma si Jack tu. Buliah kayo dari si Jack tu ko lai. Mudah-mudahan pintu ko lai kakeh lah, kan ngakeh lah. Eh, kapunduang. Di panilai, panilai bubuak juo nan ado. Mai. Inyo ajak paja-paja baduo tu lah. Pat, sabana kini. Katonyo panilai bubuak. Tabalilah panilai bubuak, ado seraan. Indak jo tumbuah-tumbuah. Eh, baa caro. Ha. Si Jack. Ha, den tanyo ka si Jack. Nah, mintak caro si Jack inyo. Iyo, iyo, agak manalok poso nan hari kaduo ni. Poso kabeh, iyo, sabana tu. Ah, iyo, ndak dapek aka kini tu, kan, iyo. Iyo, lamo ari sanjo dah, yo. Iyo, tadi deh. Iko di rumah, yo, lamo nah ari poso tu. Yo, mungkin dek duduak-duduak sajo lah, dak karajo, lamo ari poso. Baa ka karajo se ndak buliah kalua, kan. Iyo, iyo, payah lah kalua, ka ma lah ka baradok ni, lah. Hei, hei. Iko Mak Jack. Eh, iko, Mak. Saputa den mancari ang tadi, pai ka rumah. Apo kaba, Lepo? Ah, ni lah panjang ni. Ya. Apo? Ya. Bagai se karajo utang, eh. Eh, itulah. Paniang ni, Dek. Ado nan murah. Ah, tu. Murah susah. Ah, tu je Lepo kah? Ko nak batanyo, masalah paniliah tu, ah. Oh, paniliah. Nah, kebetulan, ko pembimbing dari Ketua Komunitas Petani Solok Sumbar. Ha. Jadi, ambo ko selaku pembina di siko. Ha, tu. Jadi, beliau ya, bisa beliau tarang ka Lepo nah, bia jaleh bana, bana paniliah. Baa lah nyo kicih lah dek kawan, eh. Ah, kan itulah, tadi lah, lah duo ari nan lalu lah pai lah den ka lapau. Ah, den bali paniliah sabuang tu lah, den seraan lah tu ah. Tanah rancak nah, Pak. Babali paniliah sabuang, Pak, ah. Sabutuah tinggi tu ah. Ha. Di tanah rancak, itam kuat urang di bibik, biaso ndak ka meleset di tanah tu, Pak, kan. Paniliah awak seran nan tu ah. Paniliah bek kolak. Iyo. Yo, ado kawan bali anak panilia ko duo batang. Ko baduo paja ko. Ah, tu di ma ambiak? Ah, ambiak di kek Ijai. Ah, kini di lapau lai ado nah, yo. Panilia model a, panilia kolak, Pak. Eh, lah nyo bodohi, likuah dek Ah, itu, Pak, lah 2 hari ni bibik ndak ni batumbuah, Pak. Jaleh lah kini, Pak. Dunsanak, yo pengen mananam panilia ko lah. Yo pengen bana nah, Pak. Jadi ilmunyo tentang panilia ko lah ado. Ah, itu bana kok lah ado ilmu, ndak awak cari Ijai lai, Pak. Oh, itu. Kok lai ado dek Pak, agiahlah ka awak, Pak. Baa caro batanam panilia ko, Pak. Oh, itu. Ah, jadi kalau nio batanam panilia, sanak. Ha. Bibik baa kini lah apo? Lah ado. Alun ado lai, Pak. Bibik di lapau tu sajo, Pak. Oh, itu. Yo, kok yo nak mananam, sanak, bibik bisa awak sadio lo nah. Awak selaku pembimbing petani panilia di komunitas Organik. Petani panilia organik Solok Sumbar. Nah, awak sebagai pembimbing lah gitu. Jadi, kalau tentang panilia ko, sanak, nyo nan harus diketahui, panilia ko nyo ado tigo yang beredar di awak ko. Tigo macam. Pertamo, plani, jenis plani. Yang kaduo, Tahiti. Yang katigo, panilia hutan. Jan sampai tabali sanak beko panilia hutan. Panilia hutan. Iyo. Ah, itu. Jadi, kalau dapek awak mananam ko jenis plani Tahiti tu dak baa rancak tu. Jadi kalau nio, iyo lai sabatua-batua nio sanak nak mananam, awak aja ilmunyo dari penanaman sampai pemanenan sampai manjamu. Kalau nio manjua sanak, mako mungkin awak siap untuak manampuang. Siap untuk membina, membimbingnya, kan? Nah, tu baa perkembangannya untuk daerah awak ko nah, pernah, Pak? Yo, lai rancak. Kalau daerah awak ko iklim mah rancak sanak. Untuk tentang, untuk batani panilia. Rancak ko. Intinyo harus ado pelindung, Lepoh. Ya. Itu bisa duduak Koto Lalang ko salah satu penghasil panilia nan agak rancak lah di Kupang ko, nah, Pak. Iyo, rancak. Kalau lai nio, carilah kawan-kawan, ajaklah untuak petani panilia ko. Ko panilia ko adolah satu rempah yang menjanjikan lah hasilnyo atau baninyo gitu. Kalau untuk saat kini ko, bawa ajaklah kawan-kawan. Awak siap untuk mambimbing, mulai dari penanaman sampai panen, sampai manjua. Di, dari itu deh, Pak. Malawan lah puso kini, Lepoh den pulang tu dulu lai. Awak tu lah dapek ilmu dari baliau tu lah sanang utak. Sakik paruik den, Lepoh. Yo, beko bisuak kalau nio bibik, sanak. Pulang dulu deh. Elok lah. Oh, nio bibik, nio ilmu, datang se lah lansuang ka awak. Beko awak ajak lah kawan-kawan, daripado manganggur-nganggur kawan-kawan ko. Iyo. Awak ajak tu nyo agak tapak tu. Jadi, kumpul lah kawan-kawan. Nah, jadi bisa awak sakali awak agiah arahan tentang ilmu panilia ko, kawan-kawan tu yang ingin mananamnyo gitu. Dapek awak di nagari, di siko nagari Koto Ilalang kan. Ya. Jadi bisa lah samo-samo batani panilia, bisa samo-samo sukses awak di nagari Koto Ilalang. Jadi, dapek, Pak kan lai digas ko, eh? Lai. Dapek di nagari Koto Lalang, penghasil panilia terbesar di Kabupaten Solok andaknyo, gitu. Banyak panilia di nagari awak, adolah peluang untuak masyarakat, nah, Pak. Iyo. Terima kasih, Pak. Iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ai, di apo kau anak ko? Ni, tolong, nak. Woi! Manga? Woi! Manga tu? Mana itu lah? Woi, kau kupidia surang maliang. Mak, mak. Panilia makan kambiang. Indak kambiang tu nak, nyo mah. Tunggu lu, alun lai. Paja nyo bacarito tu nyo. Rosa lah, sampai Rosa baru udah. Ndak, paja nyo bacarito dulu. Gue berdialog dulu gitu loh. Ya, nyo bacarito dulu, nyo mampan hasil rampokannyo, baru tibo nak batanyo.